lase laswa aron mitum non chini ne det ajoini se nonta mitum banga phise tunang koklo lase non lahehu la kenesik sidil aron na teng pen etuma sar jai kathar ake hai ele tuma phan khan eko aju pakai nu lase non sar pani spesifik la se kuning dilo ini mai phu ke hai la pen idom dara ke tom ke the ke ting atum korteng je marli atum mong marli atum idom det kacari ke aron pensi kacari o ana je kiding ningkan trok kep ra ner kep dam tang lo idom Aki mi aron pensi cari le, aki mi aron ketok pen doko aron pensi cari le. Aphn ke ketok pen ave, setahala ta aron du, ili tu malin dok po tu, habe pin pomara tu, lapen rong asara tu, serwan kep tu, sing vai si aron pin chong lo, serwan kep ta langhan sar kiri si alang li japon si serwan kep pencong lo serwan kep puke lake rong a komiti lo lake arong tin tadunan ji apranga hutke dopet lo seta ilitum emethang aron kachiteni penapot hala en edetsi bang aron ilitum hala bang ikipualing kroidun lo la penajok ilitum manghudun lo la pen ilitum methang ajakong ilitum rat kaceri ajakong emethang ajakong ta ilitum chetenil Aphn hoke ilitum long le kaceron avron tadu emethang kar biatu maron rong asaratu serwan ke patum si upo arong tinta la ke timung hemaram lo dei upo han sema pan pulok nang ha var lo ke dei la nang ram lo puji la hello la aram pu hello patal non ilitunge patta po sigipu non la ke patta po ke ilitung karbiatum alam takali la ke parsia tu malam India so alam takali tulan parsia tu malam patta po ke ilitung hindi pe chini patta nahi dega ready patta nahi deta puji tamane tum hawk hit Pata bukan ke hok tuhan. Lasi ilitum serwan ke patum ta hok det piti. Hans hem apan lahelo nang ram lo kusi hok det ji. Timung hem apan lahelo nang ram lo kusi hok det ji. Lake patal. Lahelo itum aron Aphn ke. Non api itum Aphn ke India so takali. Nelikapi tinang po. Athema nang itum ke dama por inglong ben ke wang tung ke ka che boy tu nang po por lor kom kapi thi da nang po alang ga ning ye ta an ke ilitum Aphn ahut ke mithang adep dolo itum mithang are chu dolo son thak si chuma atum ta dolo naga mizo garo atum anta mithang are chu dolo garo atum ke nokma pulo cuma karbi atum ke lake ricu pulo cuma atum ke lake siim pulo doloi pulo lapen ason gaprek atum ason gaprek alam pen dolo lasi 1982 komantuar ni pensi India sebagai pelangdun India sebagai pelangdun ke man atum ron wang lo haruk riner kebra inkoi rake thomaningkan ron wang lo halabang so ron hut muni tumpan chenek ulo lapen ahom recu akapre atu British atu melong ha Kolkata dam si chuning ridam lo nang rab dun thala man tumpan plung nang ji pusi British atu bang lo man tumpan plung lo man tumpan plung si ron jedan si perem det si man pen ahom recu pen British atu lam don chetok lo kacetok adim ke ha yang dabu adim ha Burma yang dabu ke Asia
lang roy apung isia rong so do hala daksi lam don che tong lo hala bang so arni la ke haru kriner kepra in koira thro anin kan thang chiklu in koira pli arni lam don che toksi hala bang so arni pen ilitum India aso mandul la pen India aso mandul si British aso ilitum pan cari lo Seta ilitum panam teklong lo ilitum ke kadu be kecil tu mason kali deh ARJ da project ilitum metang alodo arondo metang ajutando la porsi metang arechodo rancini dulu la sila itum metang aron ajutang arecho pinpomar habi atu apan panahok nang ne pibir nang ne la tum tap paciklem bom nang pacari bom nang kursi ilitum pan partially excluded to aron nang BC ilitum pan nang carilo British atu kado ko biya ason amate nang ordun et lo ason si British tu nang ordun chok na lapen harukrisir kebra thro aning kan ke alang litum British atu kache dam tuji apan kache sikle lasi alang litum pulo tangte nang tu in netum British atum si nang tum apan India lu nang pilut chok lo non ke ni tu ke dam tu po anje nang tum apan la ke chi atum nang tum apan nang dong sit daji la porsi nang tum apan Eastern Province pusi Crown Colony pusi nang pidet lo ili tum apan haru kresir kebra tro aningkan neli non ke thar anke nang litum nang kache ni dun na anso hoi di atema la ke purki mo pen la pen aron alam dok si ke than ho yo la sinang litum sum hoi ni ke sini seta nang than ke den lo te aku chini chu che bom bo ang aron le chini ne te ilitum eja kong abe non ke no pak pen hili pen le ke kache plan kali non ke aron pen si ilitum che dan nangi lasi ilitum panang khan lo British Ingraji alam man na pulo knowledge is power pulo kachini helo jakong chini det lo te ilitum bang panta lam jedan hota thak dun det ta hai an ke hala bang rem hoppo ka choi po la helo kachini helo jakong nei long ni chini sita ve tame no pata ve tame setan ni hala ahok alam pen arona ting pen thak dun det lo te alang ka rem hoppo la helo kachini helo jakong lasi harokres kebra troganing kan ilitum pan crown colony nang pilo setahala bangke ilitum si deng de lo netum India long independence signangi pusi ilitum India long dodon koklo la India adet kaselam ji apan British government atu isi constituent assembly pu isi a parliament senglo ha Delhi sibilo December mane matijong ciklo ingkoy atari isi atari harokre sir kebra thro aningkan matijong isi atari si constituent assembly pu senglo hala constituent assembly along parliament along kaching ki alam lahelo ada lam kache dan lahelo lake constituent assembly debate lam kache dan lahelo akitab lahelo ne litung ke nang litung phan lam ka Pachini ki aphan election pe hende tame nang pe hai de tame muthe litung phan ko pisi na pe hai na ta nang tum chini nai ko pisi litung phan na pe rem la ta nang litung chini nai hang gabe thak ok phan ni chulong lo oisa bharoi silong lo pupen le na ilitum vote pilo de lage ang ta chini ne lo ang ta ilitum alia melo ilitum adet bir pompo lasi haro India adet British atu kache hoi to hoi ilitum aphan hala sok constituent assembly selam halada lam chedan lo lapen constitutions pinchong lo lahelo India constitution pugepilo lage det ki kim aron
Constitution la so alam ke akam soda alam lo kachini na ye. Constitution puke det kikim aron. Kumat ne apar kopini muni tum ke chok si claim deadle hasti pinangi po arona bangali. Arrest nangi po arona bangali. Lake det kikim aron. La si India adet ke la bangso aron pensi kim det lo. India adet ke. La ki kim una hur. Haladak lam cetan lo. Heglong lo je ini tum karbi cumang naga mizu garo tum ke project lang lu tum ke project la tum ke ametang aron do la posi ametang adet ari chudo la posi la tum apan aka preksi det kikim aron silam pinangji pusi la 6 schedule aron eli tum pan silam lo. La 6 schedule ke det asu kikim aron bihek adet kikim aron la song Kathar lo la hini che homan lo la pen la ta che homan lo muthe la bangke det asu kikim aron la ke la ta hasti pinanji po aron bang kali det asu kikim aron la si ini tum la bang so aron pensi karbiang long kim det lo Pharo kre kebra pokebra isian ikan November ka inaugurate ke November mane Phaikunia ciklo ke troxy pusi ke pu a order ke klang ke Phaikunia ciklo ke thomarni si order klang lo karbi ang long ke kim aron la so aron pen kim dia pa la pen la bang so aron pen kim lo ini tu amethan ka che japon dia fansi ini tu amhan autonomous council nang silam pider lo hala bang so ke autonomous district council pulo non ke autonomous council pansi pucham lo autonomous council nang silam pider lo autonomous bugapilo ini tu autoriksho ar don bom lo ke di auto puke amethan pohan emethan si ke claim emethan si aron ta silam emethan si jata ML8 election ka pinduti aron ta emethan si silam nang ji voter list ka silam ta karbi atum emethan si silam nang ji ha council dong wapan la silada angdeng pihini angdeng so troxy along pulo nang tu methan le election ka pedo aron laban voter list ka silam aron silam not pudak angdeng so hini angdeng pihini angdeng so troxy along daket top do la franke la council ka silam jong ya pan la meeting ke doji ke council ke silam nan topo la si temporary allo government tu silam lo lake la 1951 allo silang autonomous district constitution of district council rules 1951 pusi silang lo lage dak amasi allo masi ke tok do lage la Aphn si election ke do panchok pusi dak tok lo 1952 Pharo kebra pokebra hinian inkan elitu district council election dolo hala do tang det lo te la bang jut problem lage thitang lo lage war chor nan po an parke haladak itum CMEM MDC atum dolo halatum si ametang aka prek alo election ka pedo pan voter list ka selam pan selam nan po amat kopilo ke plan ilitum IMAC ilitum IMDC CMEM minister MP atum silam ledet banget ningkan trok ner kep ningkan trok kep ner kep dam elo silam ledet kan jak silam le der raport pilo ke plan ilitum ajako moben hedi ilitum ta cicini ne der lo di ani kacini si power ajako pugedi ilitum cicini ne der lo ilitum IML minister CMEM to ta cini ne der lo lubai boilo manghu et lo mathalo ile MDC ke plan CM ke plan te okitchunan po gari solai nang po hem kim nang po wan si matha turong lalang itu lasi haro non ke damtan surihini ra krip hi ani kanpen nilitum la selam nang jipulo
law election law selam nang di pula batai ke thong batai pli lo ne tu council apan lo ke pi batai CP dia lo selam nang di pula alang litung selam le dia lo la sorot batai CP lo batai ini pi lo alang litung komiti selam lo la pule wan kami puke arni abeja pule wan kami arni abe puke ring message an ke hedi batai ini pi dia bangke komiti selam lo council ado komiti selam amat kopi lo bang akhai do pik lo bodi non ke hala Aphn ben lo ka selam aron ka selam ke ben ajo bang atum pan election da important na pe pino ware pa pino ware lo deputy chairman MS council deputy chairman ta janardan patho aphan si ke chi aso aphan si pi thurang lo kado ita bang aphan hodai thu app lo amar ju a lo selam ji pu committee do lo komiti seng lo amar a komiti bang inject dun lap into CM dum pat bang ke chia tu inject lap mana so komiti je bil puk tu da lage haruk suri ni ra haruk ke thok ke ga suri ni ra ke thok anin kan lo a komiti ta je bil puk tu da lo ka pheri bang ke chia dum han ka pheri ama Aphn be ke take care for lo a law Aphn je selam le de la 6 schedule Kachini ne pen porlo ke ke lu pen porlo itu masih ya matu la si batai pli ne le tum pudet tahala tum claim high head lo la si ne le tum court along down nan ko lo Guwahati High Court down lo ante ini tum kipidam pen Chief Justice la pen justice tum ta kan nek lo kar bia dom pa alda nelita do har lo si kang nek ke pilo ha wan sita tetu nelita aryo no aka ilo pen ha urang tu ningkan throk ke pa pilo bewa po ana jir giding ke ho lo ba de ken le de pio pono angeli tum advocate tum pulo sar ne tum ke tribal posi chini ne de backward apa phihu posi la si chini ne de claim thekte de lo mai punang tum tribal pa phihu pusita ningkan throk ke na ni ma ho ka chini ki Aphn ke jo mana itu ingnek lo aku ingnek nang ko lo di arnisi ka chini ki Aphn ningkan throk ke pa pita chini ne de ke posi di ko posi ka nek ne de po munit jok ta ingnek di la ke an ke batai ke thong ta aku ingnek thulan ne tum amasi hapi hempuan nam upunan koklo hempuan nam senang peri dulu ilitum advocate pan mana sorania ke hai lapen arko inti Kathar ke hai pan nang peri dulu la si ilitum advocate tum thak dulu sa nitum ke paphihu oposi nitum Aphn men claim thekte lo sitahala ka pa Aphn take over tum ta claim ke lo sa pokok lo kita waktu ni pilo dak 6 schedule ting pen ke la 6 schedule ke rai nang dia kami claim ni ke governor ka tekhe de lo sa aku chief minister ka tekhe de lo sa aku chief secretary ka tekhe de lo DC commissioner ka tekhe de lo sa pokok lo amasi chief justice abang do joy don ke la sini li tuma application deng dia lo to tante la si order pe pass lo chikudam thro Aphn ne ke pass order pe pass cheng ke chikudam thomang bong na tum silam der nang gi pulo tulira bong ha tum pudun lo kali chikudam thong ke ude chikudam thro ang bong ni tum silam der gi pulo alang li tum ke claim nang ne pulo lo alang li tum ke advocate nang che toy du ya la so lo silam nang ne kusin aning je dun alang li tum ke Sita High Court ke silam nang ji pukok lo. Lama si ciklu yang thok on bong claim ji pulo il alang litu claim high head lo. Ke claim high head ke pia pon lo hala ke chi tum pan head ni. Mu pen ki pu bom head ni in the dom amulu bang pharong bong pen bang plike ro plime no non ke. Hala bang pokebra thok apan si perinang kok lo. Pokebra thok dong ke thema plike ro pilo.
Pokoknya terus sikit di. Hala Tuhan kerenan kok lo. Nun ke aron ta sila mai det lo. Not ke. La hello ni litum nang litum pan ke wang nang tan. La po ana por nang litang lo. Jogi po ko mari po bot bhat le muni tum ki pu ki chen ko ke. Bot ta bang nang pipi dun nong nang ni pulang kaya. BA के पास टांग तुम ताज हाथ तुम निके भोट भाग ले कमारी बुखारी भोट भाग का बोसी बंगे फोके वर थोक नंग प्रिंग एटो इतने फीके वर प्रीवेट लो नंग के आखे महला तुम हंसी पीबों लो के जाता का चीनी ने पे ना जॉक्सी लोग ले लादा अंडेंग पी लासो अरोन अंडेंग पी के थॉम अलोंग पुलो लोग ले बांग अपन पी नंग ने लाबेन अंडेंग पी कोई अलोंग पुलो Karbiang long anten la ke karbi la pen ing long asu tu ma pansi la ke dolo aka pre pan galilu tu da ke to angel la ka chini ne pen na jok bang tu pansi pi bom lo la pen dukan bazaran ta bang tu pansi papang ni bom lo ili tu ke chunam dun thurong lo ka chunam dun mane kopilo ili tu an ke Nerosity thing and po hang curi dan po nang jor po apoy sakit bilo ilitun dal puro teacher nam tu po habang akan pidun det kali makala po an cipiduk po bang akan pidun det tu det arni kang sam lo te angge bang ason si bang bom lo long linang cerai bom lo non ate asa India government iputun tuge Citizenship Amendment Act tapi pass depo. Citizen bukan ladak India lo ke dolong amunit atu. Alo ta pe pass tu depo. Kape pass tu ye amend tu depo, mane lar tu depo, ke lar tu bang pilo, la Hindu bongali tu pat an, bongal Bangladesh pen ke wang tu pat an ta dak pa pe dolong na. Waba. Ange ko an lo Hindu bongali tu ke wang ki. Itu okey gogo ini ke bom, tapi itu marjulong lo kadi. Kuti sira lak troksir kebra ki abuni wanji. Mana dak dolo pape doji dah. Ani ko na ko an atu mapan dak karbiang long pe doji. Kom se ta lak likep pokep dak pe doji. Ange itu karbi itu ke lak lira suri pokep Lak lira suri pokep lo te council le nang do sita ini tungke a member par bang pokep ke halo tungka a member bang haru ini ji ange ko kulo komar pan lo la tung lo ka silam ji bang haru ini tu maning ke hang teng ben si lo ta silam po godian ke ini tum pan ke nang kang jin so te oh nang jin so ha pu le tu yo no ni nang busi tu manang putu ji ini tum pan ke La hello nang itu masakranan ni ke apor dolang puta kali apor dah hello ili tum ke kace song nang dia apor kace song nang yang ke guna don ke kace song nang yang te meeting tu nang ni lam che thang nang dia along nili tum thek mang lo nili lan ningkan suri hini ningkan pen nili seminar krung sai silam bom lo nili dak Halada punja ta do dam lo ke di neli batai si halaka do dam lo lapen ke dongka da batai ni le do ya hamren da batai ni lo do lapen ke ha dok muka ta batai ni lo do di puke do abatai do pik lo along lo neli ke do la ke do pen hedi ke theglong pilo ini tum karbi tu ne mathakran lapen pangkrevi lapen kahe nonne bangke chini intum te lael okay ne Mata kerana bangke baru puhore tem mata nanti kok pude mata dia sini ni pangkrevita poti kau kau ordin nol pude dia halata pangkrevi yesu ke orti ni seta cining tum ti pule te jong hilit doi seta theng seta mang cini ni ko ni ke bogi gente nang thamare mani cining tum ti pudang de le bogi la helo ka heno nei la porsi non ilitum ka se song nahi ke arong la sik video dalam cek hanang ji nili tu hanang putot lo ye nili han jong dan nili hanang jong lo thang bak be alam karan tu ka pheri ke pi lo bongo sina tu pisika hala tu han
ke hoya roko la rupsing teron mane dia to la sinang putok no hala nai putok a theke la siksidul papethan thedet na lo lam arona lam papethan thedet na karbia tu ne luha ko papi luha kang jang bom na bot ke long bom bola ta chok lo bola la to mangke bot alhede reset lo na pipedet pugela tu hala tu ma thake apor piluhan na ni dum la ke thamare ke reset di karbia tu da reset po pusi hala tu ka pere la sine tu pulo Nini lipan pulo lande sik sidul a poson si krom nili pulalang ni tumta kita pondra than ne a pule je krom tu na la so ba ke po ke nam yong yong lu ponon he di ko pilo non anda kita pon ke nang li tum thek dun long lo ma thek long le di pu hai hi la tum ke a kita ta sini ne la tum ke ke thanji ke lam jong jong lam a kapre a phia lam lo la tum ke ante la sini ni tum ke than nang alang li tum hana ni tum ke than lo nang tum ta thek nun pulo nang tum adim se nang khidun je di puta pu pele ni tum thek nun he japon nun he la sini tum ki pule la si sik schedule ini tum la si sik schedule itu tini vek nanti arong cethan nanti to cho maling had dukan sagi ju na lo had bod hiking ni prong along had konar ni meeting along rong meeting along had cho ju na long tami chumangkan along tami ili tum la cethan nanti athema nani tum ili tum cho jun chumangkan ko pia ko si ke klem long bom non anta ili tum karbia ron ili tum Aphn ili tum pandak karbia rona ting pen pati klem long nang pu da ke tok do da ko la so ke thie bang ho da ko ke tok ke do da do komando la ke klem nang yi pu ki pu bang komando ili tum halak sik la so constituent assembly a debate lo komando ke klem do yo la ke reverend JJM Nichols Roy Reverend James Manik Nichols Roy cuma munit apiso bangge American lapen alang li Amerika ben sinage pas take pick abang lapen apra hut ini tu hill area department minister lola alang li palok lapen minister halabang sohut la si alang li si la sik sidul tok lo la da he hodi la so sik schedule ke alang li si ke tok lo la da ili tum phata to karbia tum da me tha ron do ke pachi claim nang pu se la da ke tok do la pen la bangke Dr. Ambedkar lo la bangke la ke ha Maharashtra sir mohor ko jati amunit la ke alang li ke backward api hop amunit lo la pen bamun tum ke la phan hijim pik la tum sa ur pik pu si ki pu la si la chai nong gari da ludun long le a chai nong terbang hi pu la si alang li ke seta ke pas ke konat lo London pen la pe Amerika pe la pen London si beristar ka me claim la ke la si tek pik aposi re pik aposi me pik aposi Jawaharlal Nehru la pen Gandhi tum pulo nang le la so a constitution la nang le tok no kusi la pan si ka pe tok toy la pen hala bang so ke tok ho la ta nang tok ve nang ji kusi la ta ka pe tok nang ke rap dun lo la bang hini tu la pen la bang ke kitiar nita non November hedi Pachini lo bodi Pachini isia tarik si kitila Nichols Roy apiso bang ke Nichols bolo amen hange ni Roy Penanso amen pangrumpet pensi amen akurisi amen isi je plandet Nichols Roy itong karbi itong tason do bodi manmar lo karbi retio sange do karing pen bong hom bodi ring bong hom bodi la pen ke hala kajek pen sai aposi hala hot asa hedi hala long tara hot asa ala ke inti le sai inti la penanso amen si jek sai bodi la son thak
Cuma la pen karbia tu ke ejat vet sikai lagi dodo ke. La posi non ilitum ke kacini nanti ke la banso kita nan litum nam tami aku pi penan dola paru si ador. Lena lampen lagi. Lasi nang ilitum non ke klaim nani ke karbia tu hande kapasiti la elo ke klaim nani. Cini det ansi jata klaim nani. Bang nang kan utang ho wakam ke chok chelu ilitu sonji bu wakam ke chok chelu sonji chini lo ni dak ke tok do ke bu ilitu pudun ai nang ji ilitu ka chini helo jakong po ako ison ilitu tham thula ka chini helo jakong pu ke pudam ie teke dei bisa dalam pini inura pan polis nang respondet po nang biko ho lock up along nang pondet po amanang bengwer po nini thom nini gali ni ghonta inkoira pida ke plane tu po nang li pu po chini de bang lo de hala CRPC law do CRPC law do konado de atan ave pin de ta un po bon de lo ke ya dari long de do CRPC long ke tok do inora mune rapan arju je pin pen magistrate amno pon pe pin pen ghonta inquiry raphia thak bilong le di nang si chini de lo de osi pan popo osi saha lo ke pudo nang ningka non ke jo ghonta inquiry ke thong ke pleng lo non ghonta si vet lo nang na pon pe de nang diktar lo pulote alang li phere re de di madi nang li panang king da ai det bo pusi kan te dia lang sa la son hello la si kachini hello jakong puge pu ia dem lo la pen non ta chini ne tikke elito